Di Phukla Palong Congress IPN mass joining program ajame kapeman po. Karbi anglong angkang phai kuni ni phai inkoyar ni pen swasthya seva utsav ke chengpo. Riso nimsu cingruma mai atum pen langsung lera long ke cheng si krung saya mai kang nipo. Kardom pinikar bi prime ta birta long pen kado kavya phanta me kardom na pajarik long. Tangte pinikar bi prime ta birta arjui tha. Karbi anglong district ke inglong alongri. Inglong ke kom tenang bong pen sita me BJP atom pen pidong amira chili rik tekangsi. Karbi anglong ada datum pidong amir teki don wentilo. Bon sita me Karbi anglong district along ke pidong amir kateki aphan me oelo mate me melo pupen pidong amir kateki pen chiu don wentisi ripak arzan along mate Congress I party along bang pharo trokra bang sirkep ke patum chipa ogdon wentilo. Pini di Phukla pasta hemalong bang pharo trokra bang sirkep ke patum pidong amir kateki pen COC ripak along chipa ogdon wenti. BJP party songja popen MLA abarim mate Karbi anglong autonomous council EM abarim Jagat Singh Ingti EM abarim Pradip Diphusa lapen bang pharo trokra bang sirkep ke patum aphan Congress I party pen Assam Pradesh Congress Committee Meipu Bhupen Kumar Bora Karbi anglong District Congress Committee Meipu Sumrong Hang MP barim Biren Singh Ingti atumari dekpen dekpon Laso ke deng ponamaya long BJP party atum sarkar kachari ke chok chapothak than pachini po. APCC amei phupen pherang ke atuma phan ka pachinya lam the arju exina. MLA abarim lapen EM abarim Jagat Singh Ingti pen BJP party atum sarkar kachari ke chok chalam the apothak rana phan ka pachinya lam the arju exina. इंडिया जीतेगा आज इंडिया जीतेगा ऐतिहासिक दिन भारतर प्राक्तन प्रधानमंत्री लौह मानवी इंदिरा गांधी डांगरियानिरो आजिर जन्मदिन और আজি समग्र भारतवासीर आशीर्वाद और आकांक्षा लई क्रिकेट वर्ल्ड कपत आमार भारत इंडियन क्रिकेट टीमे फाइनेलत अंशग्रहण करिब और সেই দিনটোতেই দুর্নীতির ভূস্বর্গ হওয়া কার্বি পাহাৰত এক নতুন বতা বলিবলৈ আৰম্ভ কৰিছে য'ত হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আৰু তুলিৰাম ৰংহাঙৰ যিটো এটিএমলৈ পৰিণত হৈছে সেইটো বন্ধ হোৱাৰ পথত কংগ্ৰেছৰ সপক্ষে মানুহ ওলাই আছে। এতিয়া আজিৰ দিনটোতো এটা টেইলাৰ বুলিয়ে ক'লো, অপেক্ষা কৰক। মই অহাকাইলৈ পুনৰ ডিমা হাছাওলৈ গৈ আছোঁ, তাৰপিছত আকৌ আহিম আৰু 10 দিনৰ মূৰে মূৰে এনেকুৱা বৃহৎ সংখ্যক যোগদান হৈ থাকিব। আমি কাৰ্বি পাহাৰক, আমি ডিমা হাছাও পাহাৰখনক আমি প্ৰকৃতিৰ যিটো অনুপম সৃষ্টিলৈ পৰিণত কৰিম আৰু ইয়াত বসবাস কৰা প্ৰত্যেক জাতি জনগোষ্ঠীৰ মানুহৰ জীৱন আৰু সম্পত্তিৰ সুৰক্ষাৰ লগতে তেওঁলোকৰ যিটো ৰাজনৈতিক অধিকাৰ অধিক ক্ষমতাৰ প্ৰশ্ন আছে সেই বিষয়টো কংগ্ৰেছ দল অধিক স্পষ্ট আৰু আহি থকা সময়ত কংগ্ৰেছ দলত আৰু অধিক মানুহে যোগদান কৰিব। মই আৰু প্ৰদীপ ডিবুচা তাৰ লগতে আমাৰ বন্ধু বান্ধৱ আমি আজি কংগ্ৰেছত জইন কৰিলোঁ বিজেপি ত্যাগ কৰি। আৰু বিজেপি আমি কিয় ত্যাগ কৰিছোঁ, সেই কংগ্ৰেছত আমি কিয় জইন কৰিছোঁ সেই সম্পৰ্কে মই কিছু কথা ভাষণত মই উল্লেখ কৰিছিলোঁ। মূল কথাটো হ'ল বিজেপি নিৰ্বাচনৰ আগত বহুত ডাঙৰ ডাঙৰ কথা কৈছিলে, কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ সমস্যা সমাধান কৰিম, ৰাজনৈতিক সমস্যা সমাধান কৰিম, অট'নমাছ ষ্টেট দিম, গোটেই কথাবিলাক বহুত ক'লে। কিন্তু যোৱা 5 বছৰত আমি কি দেখিলোঁ, MOS যিটো চুক্তি স্বাক্ষৰ কৰিলে সেইটো ৰূপায়ণ নকৰিলে। আৰু তাৰপাছত কেনেলেসকলৰ লগত বা কেনেবা উচ্চতা সংগঠন আছে সস্ত্ৰ সংগঠনৰ লগত যিটো চুক্তি স্বাক্ষৰ কৰিলে এইটো একো নকৰিলে।
আৰু শুনা কথাতে মই একজেক্টলি সেই ৰিপৰ্টবিলাক মই মোৰ হাতত এতিয়ালৈ তথ্যবিলাক অহা নাই কিন্তু 6টা সংগঠনত 5 কোটিকৈ পইচা দিছে আৰু সেই টকাটো আহি পাইছে বুলি কৈছে কিন্তু সেই সহস্ৰ সংগঠনবিলাক কেনেলে পৰা আৰম্ভ কৰি তেখেতসকলে একো গম নোপোৱাকৈ কেনেকৈ খৰচ হ'ল কি স্কিম ল'লে সেই গোটেই কথাবিলাক আছে তদন্ত কৰিলে গোটেই কথাবিলাক ওলাই আহিব আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলটো যিটো আমি দেখিছোঁ এইটো এটা কোম্পানী কৰ্পৰেট নিচিনা চলাই আছে বন্ধুসকল আপোনালোকে গম পাইছে যে আমাৰ এই জিলাখনৰ পৰা 3বাৰকৈ বিধায়ক হিচাপে নিৰ্বাচিত হোৱা আৰু 2বাৰ আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ EM হিচাপে কাৰ্যনিৰ্বাহ কৰা আমাৰ জগত সিং ইংতি ডাঙৰীয়া আৰু প্ৰদীপ দুচাৰা ডাঙৰীয়া প্ৰদীপ ডিফুচা ডাঙৰীয়া লগতে আমাৰ বে ডাঙৰীয়া 3গৰাকী জ্যেষ্ঠ নেতাৰ উপস্থিতিত 6 শতাধিক বিজেপি কৰ্মীয়ে আজি কংগ্ৰেছ দলত যোগদান কৰিছে এইটো নিশ্চিতভাৱে আমাৰ সকলোৰে কাৰণে এটা প্ৰেৰণাদায়ক সময় লগতে আজি আমাৰ সভাত আপোনালোকে দেখিছে যে আমি সকলোৱে টিম ইণ্ডিয়া জিকিবৰ কাৰণে আমি জয়ধ্বনি দিছোঁ যাতে আজি আমাৰ গোটেই দেশৰ মানুহে উৎকণ্ঠাৰে বাট চাই থকা এই বিশ্ব বিজয় আজি আমাৰ ইণ্ডিয়া টিমে কৰিব পাৰে আৰু সেইখিনি আমি আজি আলোচনা কৰিছোঁ বিকজ মই ইমান দিনে মই যিমান পলিটিক্স ফ'ল' কৰিছোঁ অবভিয়াছলি মই পলিটিকেল ফেমিলিৰ পৰা বিলং কৰোঁ যেতিয়া মই ফ'ল' কৰিছোঁ পলিটিক্সটো আৰু মই কংগ্ৰেছৰ দিনত যোনটো দেখিছিলোঁ আৰু এতিয়া যোনটো দেখিছোঁ সেইটোৰ ডিফাৰেঞ্চ বহুত ভাষ্ট হয় চ' সেইটো কাৰণে মই ভাবোঁ যে কংগ্ৰেছ ইজ দ্য বেষ্ট অপশ্যন আমাৰ কাৰণে কংগ্ৰেছে যদি ইয়াত আমি যদি চেঞ্জ বিচাৰোঁ ভাল বিচাৰোঁ বা আমি ভাবোঁ যে ডেভেলপমেণ্ট ইন দ্য ৰাইট মিনছ যদি হ'ব লাগে তো কংগ্ৰেছ ইজ দ্য অনলি অপশ্যন উই হেভ আৰু ৰাহুল গান্ধীয়ে যি কৰি আছে এতিয়া গোটেই দেশখনত যি ধৰণে তেখেতে ইমান কষ্ট কৰি যোনটো তেখেতে মানে কংগ্ৰেছৰ মেছেজটো চবৰ আগত লৈ গৈ আছে মই ভাবোঁ যে এজ এ ইউথ এজ এন এণ্টাৰপ্ৰেনাৰ এজ এ কনচাৰ্ণ চিটিজেন মই সেইটো ষ্ট্ৰেংথেন কৰিবলৈ মই ট্ৰাই কৰোঁ চ' বেচিকলি এইটো মোৰ ফাৰ্ষ্ট ষ্টেপ হয় মই নাজানো মই কিমান আগবাঢ়িব পাৰিম বা কিমান কৰিব পাৰিম কিন্তু আই উইল গিভ মাই 100% and I'll try my best to strengthen the Congress party in my own means so heituwe Toklang arong aje katalon pona sonsi ok pran se kelang ahenta awarmon ke meke wanjia phanpura Karbi Anglong ang kangalong ta phai koni ni phai ingkoi arni pen se kelang arong aje pangcheng thupo Karbi Anglong ang kang long thom ke pra isi se kelang ahemalong si laso arong aje talon pon Toklang awarmon chotkali ok pran se kachilang awarmon ta mesenang jipu munthi si laso aningkan jangmia chiklo se kelang arong aje talon non puthot adun thu rara phan se kelang arong aje mate swastha seva utsav aje mek phai kuni ni phai ingkoi arni pen phai kuni ni phai ingkora hini arni an padu thu laso alam ok prang sai ka ma joint director Dr. Borsing Rong Pipensi biruta ki ap aham phanga phan than pachin bo Swasthya Seva Utsav kapado atheke se kelang ahem kapamithu dowai joyke joywan lapen asona kisung pen kaching right hek ja phan isi towar kirya sai puta Dr. Borsing Rong Pipen pachetang ponthu Non owe kimi risoi jangatum toklang anat kapaprang dun thekji lapen monsam dopen ning isivet ke dopen cutting thu dun thekji aphan lang soliet ahawar risoi jangatum pen risonim so jingruma meyatum amahang pathek ponsi phai kuni ni phai kre sir ke parni ke chengsi krum chingsai ame paman pona berata nang pale Risonim so jingruma me teri pia me pu razenik dipen kachipahen pu pon amaya long Aluhiaman pen abarim VDC chairman Dhan Singh Kramsa, Bidya Singh Hanse, Lems chairman Babu Inghi, GB Hemari Terang, Karbi Lamet Amay Central Committee member Biren Hanse, Lapen Risonim so Jingruma May Teri Pi Dun Meipu, Rup Singh Terang, Kong Chen Bang Sarpu Ingti, Lapen Risonim so Jingruma May Teri Pia Long, Klem Bang Pu Bang Pia Tum Anta Chetoktu.
Non owi kimia tum ke do ke tha ka cherok tok akenang so. Arta ki jum hek pen piso ke en pinan ke do lapen araki ahormu rimre datang. Tok langanat ardi cipinang ji pusi kacetong dun aluhia tum pen than pariko. Riso nimso jingruma me yatum methanga sa hem ka vedera jok jingki jithan ji aphan kisung dokok. Lasi prabjin pen riso nimso jingruma me ya sa hem kimrang ponji aphan riso nimso jingruma me amipu razen pen Lumbajong MEC Zoni Timur Lapen Karbi Autonomous Council CEM Dr. Tulirang Nokhanga Tumaphan Chuningipo. Nilitum labangso asong mate ame risonimso chingruma me pen kipado ponang koke. Anso se ke claim kidam ki meji aphan lapen ke riso nimso ke do an same chingri pet pen. Peace lapen monsam lapen ka chingri kipado je phansin litum bangso me deng ponlo. Lapen ke bang jilang anistame nilitum ansus along tin samilitum chithan chingki chipari pen bipon bomji lapen pini ansot kali ke bang jilang aningkan ansamilitum chirap chitu pen laso saiba ke deng ponpo laso awareness along arong tin arup tin aphansamilitum kipachini gangtung mangel hanlo litum rison nimso ang bong si chithan chipari re pute ke bang jilang ani aphan ke kahinodak ang si nang le bomji hor ki jun biri ke mong lapen ke kapre kahino ok pran aphan kahino ason nang dang bom ang si nang le bomji lai hui aputhak pen letum chi kachiri nang ji aphan sinitum labang so mai pini deng ponlo lapon chot kali niletum education awareness lapen child marriage aputhak same niletum chithan chipari ponsi pinia mai mangke pijut ponlo jilang arni bangen niletum riso nimso chingruma mai pen mangke ke claim ke daman same chingrum pet pen si claim po lapen karbiang long atokano ke do akar bituman asami nitum awareness bangke piponji niletum kaike tame risoe jang aphan manpeng pinangji lapen ke nitum chingrum pet pen silabang so amei bangke dengpon bomji karbiang long arlu long nongnam chi thanglong mate ningke menai MSC sar juniti mung lapen ke nitum kaching hon nai karbiang long along nongnam kachi thangklong lapen aning keminai ACM sir Dr. Tuliram Hamata nilitum chuningri lo so asong pen risonim so chingruma amei mate asong pen nitum kachuningri pon parke lahen dong office abang nitum han nangkim pipon asonte risum nimso chingruma me phan anso se RD nang pi pon asonte nitum kurwang thu pajiri kardong Karbi Meat Mill Cook and Helper Association hinpen kapin khat pona tengsi Haura Ghat Sub Branch Meat Mill Cook and Helper Association hinpen patar piponsi Penisil Dharampur Jengrong LP School along Haura Ghat Block ke parlopon ke doan School along kitun kedang nimarlia bang piatum chingrum ponsi jathan chimum lapen chirok toka mekang nipona birota pherangke Rajiv Bepen birota na pali Bangso Jithan Chimum Lapen Chirok Toka Meya Long Haura Ghat Sub Branch Meat Mill Cook and Helper Association BP Sikateron Pipensi May Jipai Pupo Halapu Meya Long Aluhi Sarpi Rupali Bepi Pen Kapachini Ponke Kitun ke dangabang piatum pinang anarni pen Loka Charlie Osomaratuma Pan Pacho Pajun Ponsi Amina Asai Cheklem Pon Bon sitame kitun kedang nimaralia bang piatuma phan Assam Sarkar pen abai nongta pakang pon lapen permanent amoreng angkhoi ke hok pon kavia joksi chestong pon nang kok lapen kitun kedang abang piatum amina documents ke choklim pen katesik ponji lapen kitun kedang ana thuche rok tok pen chethan chimum তার পিছতো আমি জুজ মাৰিম তাৰ পিছতো আমি সংগ্ৰাম কৰিম কেলে এখন চৰকাৰে প্ৰতিবাদৰ ভাষা কেতিয়াও বুজি পোৱা নাই 1,18,998 গৰাকী ৰান্ধনীৰ বুকুত তেওঁলোকে লাভ মাৰিছে আৰু সেই কাৰণে চৰকাৰক Meya Long Aluhiaman Pen All Karbi Long Meat Mill Cook and Helper Association Maypi Sangpi Rupali Bepi Lapen All Assam Meat Mill Cook and Helper Association Advisor Krishna Nat
lapen General Secretary Sunil Rongpi, lapen Haurakhat Sub Branch Meat Mill Cook and Helper Association Klembang Piatong Chetong Nunsi Ing Sam Jin Pen Pachunpo. আজি এখন সভা আছিলে সভাখনত আমাৰ যিখিনি কি চৰকাৰে যোৱা মাৰ্চৰ 25 তাৰিখে 22 চনত শিক্ষামন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াৰ লগত আলোচনাত বহুতে কৈছিলে যে অৰুণোদয়টো দিম কিন্তু আজি 2টা বছৰ উকলি গ'ল অৰুণোদয়টো নাই দিয়া আৰু তেওঁলোকে যিমান বকিয়া আছিলে আমাক মুকলি কৰি দিছে বকিয়াবিলাক কিন্তু অৰুণোদয়টো দিম বুলি কৈ প্ৰতিশ্ৰুতি দি আজি তাৰিখলৈকে দিয়া নাই তাৰ কাৰণে আমি অহা ডিসেম্বৰৰ 10 তাৰিখলৈকে আমি অপেক্ষা কৰিম তাৰ পিছত যদি 10 তাৰিখে নোহোমাই ডিসেম্বৰৰ 10 তাৰিখে যদি নোহোমাই আমি 11-12 তাৰিখৰ ভিতৰত জনতা ভৱন আমি ঘেৰাও কাৰ্যসূচী লৈছোঁ তাৰে আলোচনা আছিলে আৰু লগতে আজি আমি হাওৰা ঘাটৰ ব্লকখন আমি ভংগ কৰিছোঁ যেটো নেকি ইয়াত বিনিতা নামৰ মহিলাগৰাকী দায়িত্ব লৈ আছিলে দুষ্ট চক্ৰ এটা আনি ইয়াত কমিটি গঠন কৰিছে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন সম্পূৰ্ণ নতুন আৰু বেলেগকৈ আছে তো বেলেগ মানুহ আহি ইয়াত কোনো কাৰণতেতো ৰান্ধনি সন্থা নামত কমিটি গঠন কৰিব নোৱাৰিব তাৰ কাৰণে আজি আমি এখন আইনৰ ব্যৱস্থা কৰিছোঁ আমি এখন এজাহাৰ দিম আৰু লগতে আমি বিনিতা নামৰ মানুহগৰাকীক ইয়াৰ পৰা আমি প্ৰেছিডেণ্টৰ দায়িত্বৰ পৰা আমি ভংগ কৰিছোঁ আৰু বহুতো শুনিব পাইছোঁ তেখেতে বহুত টকা তুলি হয় মোকো এবাৰ দিবলৈ নিছিলে যোৰহাটত 8 নে 5 তাৰিখে কিবা তাৰিখ এটা আছিলে ফেব্ৰুৱাৰী মাহৰ বিনিতা বাইদেউ ইয়াৰ পৰা বহুত টকা পইচা তোলে মোকো দিবলৈ গৈছিলে মই কিন্তু পইচাটো লোৱা নাছিলোঁ বেলেগ এগৰাকী মানুহক পইচাটো দিলে সেই মানুহগৰাকীয়ে তাইক চৰিয়াম বুলি কৈছিলে কিন্তু সেই মানুহগৰাকীক লগত লৈ আজি ইয়াত কমিটি গঠন কৰিছে সেইটো কোনো কাৰণতে আমাৰ সহ্য কৰা নহ'ব ইতিমধ্যে কাৰ্বি আংলং জিলাৰ যেগৰাকী আমাৰ ৰূপালী বেবী বাইদেউ আছে তেওঁৰ নামত সম্পূৰ্ণ ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন আছে গতিকে ৰান্ধনি সন্থা এটাই হ'ব ইয়াত কোনো নতুন কমিটি গঠন নহ'ব তাৰ কাৰণে আমি আজি আইনৰ কাষ চাপিছোঁ হাওৰাঘাট ব্লক দা কেনে এলপি স্কুল লং নিলিতুম ke padopon mane itum la so blok long kaching sai ke la pulo nilitum a blok bang ke la bang ka dok kowe 11ta blok ta thang the la so blok bang asap so nangchi tondun de hoy la sipini da hauraghat a blok ani marlie tum ke naki dunde siki o la si ka dok kowe ta non bang ke inut ki chok che long ke ka dok kowe chok che det ke nang ne la si ilitum ke duk dat boy dat pensi tum la so kam e ki choklem do na pot ni marli tum ta ka dok kowe ta non ilitum ki klem pon na pu krishnanath baido ilitum phanang ki japon haikut ki kuri pena men ilitum ko ano ne non ilitum haikut ki kuri pen non itum phan dorma ki pabat pon ya lam ta ilitum phan bang non ta alangli asami salam pen ale klardas nang than pon lo la si ka do ko ni mali tum ci palu nang ne la si non bang nang litum ka do ko ta dak dong kam head office do hadak nang litum nang mena nang mitha ci bangot bangala marju nang ne ki chok che ki lele bang phan ka pu koi bet nang litum kadok kawe ke cipa mang hudunang ne la pena mek anota ci solok dunang ne cipa char flina pa therak di fereri hala bangi than ki chok chelong ke nang litum cipa chok dunang ne la si nang litum hadak office do jada lam ta ilum chingwai ci sai na la pen ilitum ke non document sa potha ke nilia ba tai ta nang litum fa news long da pon bom lo nang tum resolution nang po school pen la si kadok kawe adhok asar ke pupu nang litum high court ki kuri copy phano bang high court ki kuria okil phan paisa pichot nang tum kam chok che puta nang pupon la son ke sar tum ta nang pupe de nei ki choklem alang litum ka choklem ka chipaduk 2009 pen mate koda 2005 pen choklem tum do hala tum phan ke nang litum jing so chat nei pi phan ma isi nang litum long ki choklem dun permanent asakuri kali sita nang litum long neng kan ko an mat pining neng kan ko sira ning ki suli thulo la sila son thak sila liphan ison bak a documents pipete alang litum ko na lo la so pusti ulai po isi asakuri ki report apusti pon pe plate sakuri ta chokche la sinilitum ta la ke nang litum long nang choklem dun bek nilitum chopat du bek posi nang litum long apus la so dak reng lor si do pusi nilitum la so pus alam the mate alam la smc alam lir ke tok ateng sinilitum dak haikut bang ke hangpon la sinilitum phan la bang ke ka dok wen ni mar Usuka song aruarim am suse kapangtang ponjia phanpura dode sangse pin pen break jamadima long regional committee branch committee college unit lapen school unit keseng padapo binile thota selawoteron me school a hemalong usuka phuloni regional committee arpuka chelar ame padapo Usuka Phuloni Regional Committee Ameipu Zirsong Dongbi Kachari Pon Amayalong Usuka Teripia Mei Ameipu Bibison Terong Kongchunbang Zintu Hazarika Pen Chenglong Bang Pokep Sose Lo Jali Osomaratom Chetokdu
Pinang an jingwai jing sai det a phi jir stong tong bia phan mei pu la pen bud he sor ta ranga phan chun bang ar pu pek laso si ke wang jiar ni ing tang pring pen usuka puloni regional committee ke sek padopong Mea long ke wang ji HSLC 2023 candidates atama phan akejoy pen lokit han mate free coaching ki pipon ji phan je parai po Laso si BJP kachari pon Karbi Anglong Autonomous Council atum toklang puthak ardi ki pipede da puthak sodak pen pin report Anparata tet athan bang la pen venture school athan bang atum achiklua bai no mate salary ke long lidet pen lokit han pinang an ki sumdon Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen tet athan bang la pen venture school athan bang atum aphan rapjin pen achiklua bai no mate salary ki pipo serak japan usuka teripia mei amipu bibi son terong la pen kongchen bang jintu hazurika tum kachuningri padpo tang pon thek japan kedam ta por hur prek jam ading long regional committee branch committee college unit la pe school unit ke seng padopono pini le thota me fuluni hawar fuluni salawar teron mi school la hem long mangke usuka fuluni regional committee arpu ke chila padopono mai long pinan chingmai ching side that penafi jirsong tok biapan mai pula pen budesor terang pan chun bangar pu pek mansi ing tangkring ban usuka fuluni regional committee ke seng padopono mai long non kachari bang bangso BJP sarkar tum tok lang hin RD ki pipe an pas tamelang tum tok lang phan bangso ilang tu ki koiren me jo mai long pinan chingmai ching side pon jalang tu Karbi Autonomous Council bangso BJP ki chari sarkar man sodak pen pinrem pansi non he jong la bangso ter than bang tum chiklojon crazy su se chiklo bai nongolong len parts venture school pen college teacher than bang tum la bangso salary long le pen tum lok than pen ka tukuk dul la si prabjin pen ter than bang la pen venture school pen college than bang salary made chiklo bai nong pon serak je pansi pinya mailong alang tu Karbi Anglong phan Autonomous Council ka chari ke thedum phan churi padipono Tangten non malom sopora phan birta mo ing toniksina আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্জ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্জ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্জ ৱাটাৰ Dehena mo phit put hot birta long wang tweet Panjan Hirhiri Baptist Area Fellowship ke parlo amondoli Hirhiri Baptist Church along non ke wang ji suri hinira inkorapli anikan thang chiklo ni final ke pen ni phai crazy arnian ni hang Karbi Baptist Association mate chi hek pen NKBA Paroi sira cricket homa phong NKBA ningkan sek amei pi la pen youth rally ka paman ponja pham non malom chesek chedang pon bom Non ke wangji surihini ra inkora plianinkan thangthanga chiklo ni phai narkepen ni phai crazy arnian Panjan Hilhiri Baptist Area Fellowship Hirhiri Baptist Church alongsi Risonim so kachipate mate youth rally lapen NKBA ningkan sekamepi peman pon Hirhiri Baptist Church Mandoli ke echeng ke 1985 mate Parokri sirke pra narkep ke pra pho anikan hen hala swahut pastor ke klemcheng ke karolitang bura teron alang li hedu hala swahut ke doning koi baksi dola non ke don plikep so se adona phaile tanglo lapenon an ke arta ningkan thomke pra narkep an pleng tanglo Stai ke klem ni kep an pleng thulo lapen ke sikedang cheng pon bom Labang swame kicha kapachun long pameji aphan arnam kachwar dom pen mondoli nimarli lapen risonim suatu methang ahemasai dupik ang bongtang edon pen inut banghini lapen tangka hormu kachirung asai doan sarpi sarphuatum arnam amen pen aning kacheparong pen kachepe dupik pen si hithi rui pen bhomti arnisi sai klempon bomlo Amonduli tin pen ke wang atuma phan delegate la pen visitors atuma phan ke ahema longsi boha thik pipon replo la pen kachipati aphan ke wang atuma phan ke hem thepo mate pendel ahema longsi boha thik pilo
La suarani amonduli tina tuma phanta phapon. Lapen Karbi Anglong majok astong atum sita kangkir hei hui ke phap pede jia phanta terika mamonduli apastar star etrongpi chunbang kamson ingti dihin rimbang David Teron lapen monduli isia tuma hinpen chuningri padikrim. Media hin panstame niletum hirhiria mondri hoipen alang tuma phan akiro ki party glo pima non ke bangji NKB ningkan isi kame phan koan si kam kem numa pen koan si chunchilang ma labang so thak niletum along nake humri aposi niletum alang tuma phan akiro ki party glo asi niletum dak panjan hirhiri along rialong niletum chingwai si uthot niletum hirhiria mondri long si non ke bangji khang tarik ner kep pen tarik crazy suri ni reng ko rapli NKB ningkan isi kame pi kichak jia phan niletum hirhiria mondri phan si ni ang pithik lo lapen labang so teng pen si niletum ta chedon si niletum labang so me ningrong pen si niletum deng dun lo lapen adun thu bang ke niligi pugan tung la lo si niletum non ki klem tang an niletum kam ki klem ke niletum mondli si pen si non klem bom lang si niletum pini an ke niletum ni kep an niletum labang so kam hubha praman niletum kam klem bom lo hoptai si pen na to nikan kam hoptai si pen niletum ani si kam klem na tum la monduli ki seng komentu nikan la niletum mondli ki seng ke 1985 ani gan sing niletum mondli seng hala sor ki cheng si hot don kan bang doji cheng si hot ke mondli ke se ki cheng hot monduli amen ke long ni kan bang doning koi ba si doji nan ba si doji te non an mang don kan bang doji na to don an don plike armu phai pin sor so ka do we pen kan bang doji harus sira phoke ba doji de tenang di tumla monduli adon tin hom tin bang ke labang so me ke chak ke pachun ni phan ko pipi lo nan tum ke chisik chidang bang nile tumla bang so me phan ni pichun ji pu nile tum monduli hoi pen ke chisik ke chidang pon ke hello nile tum adon tin along nile tum monduli pen ke pithi ke teng pen nile tum tangka chirung pon lo la pen nile tum chirung get pen phista me jung pen ki un an pen nile tum ako la posona saita nile tum ako tangka ke chak pos ta deng pon thulo la pen bang so pharman phan no nile tum monduli hoi pen ke chisik pon thu ke la hello la si nile tum la bang so me ke ni tum PHBF Panjan Hiri Ria Baptist Fellowship hoi pen sila bang so me nile tum chak pon po stame adima bangke a place ke dak ni tum hiri monduli lo Phai kuni ni phai pho arni Dipu Athletic Academy pen Fifth Foundation Day Dipu Kasta Stadium along Katalon pon abdirutanang 2018 ningkan pen pangcheng pon pen pining an ningkan pho nang choksi bangswa jai mek talon pon adapa por mai cheng cha prang ke kat ka pathua jai mek paman pon laswa long 2000 meter race pinso pen ke chengsi ke sonu rajbar adun thu sarchihon kro lapen third sarkiri rokpi 2000 meter race swallow pen ke chengsi ke kazur milikpi second ria kruti third risita das 400 meter race sopin sopen ke chengsi ke irisim taro thomas maler third bijoy chetri fourth ronaldo boro 400 meter race swalwatum ke chengsi ke larlin timungpi second samika rokhangpi third rengkaring so ingtipiatum no e chipalong Bangswamaya long alhiaman pen MLA Vidya Singh Ingleng chitong dunsi him ke Dr. Ingthapo Sangpi pokhila ingtipi pen patre pipon amaya long Karbi lamet amai kongchen bang Joy Singh Tokbi Kasa abarim kongchen bang Dhan Singh Rongpi Treasurer Ken Singh Ingti Ranger Jameson Pro lapen Assam University Dipu Campus Professor Amales Bhawalatom chatong Bangswamaya long MLA Vidya Singh Ingleng pen non owikimi kapathu aning khangatuma phan ning kaparong ponalam the than tekang si mai mesen ing samjin pen pechut pa Pini ningarong piglo ake haipi pokhila ing tipi pechepa tirpi pen athletic academy ningkan pho kechok lo alang lagi cepaduk pena joni osmar tumda la dak penangan price along dulo
national ko state level ta bang pathudumsi medal ban pilo gold medal ban lo silver ban lo apot rasobang alangli siklem theka poining arong piglo pan choro piglo anso se somatum la dak chale dum thulangpo lasi iritum al somatum Karbi Anglong de Assam state de India de all Olympic along tam bathudum long po rasobang ilitum dak body dum chor an kat hoda nang kerap dun kachuro kang tungang militum em mahamai em sir ke hai lunsing teron alang ni pan nilihin bechorong tung kedam tang ni ani tame alang li financial pen danglok la pen angbong non tame nili tumhan free coaching mane coaching course bano nilihin pan menara dun bobosi alang li lamchang chipilo soteng ban sini tum nikep apartment angsong texer asar phan mang sili tum amusu tumhan coaching pilong lo la pen tame ada prang alang li bang pen osomar phan tame kadok hodai tame la breakfast abang alang li nang eren pribe la sojani osomar tame penan adai abang alang li pen tame long lo la pen gedam tang mani tame ali tum mp mem han tame chorodam nangji alang li tame kadok abe academy pathu osomar tame mane juta alang li tame sponsor don lo song thaksi Pradip Difusa XEM sar alangli hemasor pen tame ni tumhan jersey tame sponsor la song thaksi dorsing rong hangsar MLA alangli pen tame ni tumhan jersey nang sponsor lo se kadok abe doi kalang ne lamen nam une delo tame ka nang gadap dun gidam tang ni lingkan pho kadok abe nang gadap dun la pen ahir jumeng pidun be osomar tum nan kele itum Karbi Anglong athletics tame lang kaching thur dun long apo kadok abe phan tame ni lihin pen choro pajir Tang te pini Karbi prime na birta bangke kang toniklo kado kaveta me domi thak me korwang thu